Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu la amma ba'd. Fa aqulu fi qawlihi ta'ala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma qina fid din. Allahumma innaluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Qala Allah ta'ala subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu sami'ul basir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamad-din wa man hadamaha faqad hadamad-din. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu minasyahidin sa insyaallah minal fa'ilin bi barakati rasulillah. Yang ulun muliakan para habaib, para syarah yang ada di tempat kita yang mulia ini dan dimanapun berada. Kemudian yang ulun muliakan para tuan guru, para ulama yang ulun syarifah habaib gurunya kadang menyebut satu persatu. Lagi pula ulun pertama kali sini ada tahu yang mana Habib yang bukan habaib, ada Habib lah. Habil khusus guru kita, Guru Muhammad Sardini. Ya alhamdulillah. Sekali suara pian nyaman benar didengar guru lah. Ya Allah. Alhamdulillah. Yang juga sahibul majlis Bapak Rahmat Bapak Haji Rahmat Idi to tiga Pak Haji Rahmat. Oh iya. Nogi. Mego kue lah. Iya, dari jeka dampel lo kak mak bicara cedek. Minta ampun maaf. Suara ulun ni diterpa batuk guru batuk. Jadi minta maaf lah. Penting kan ada suara. Ya kalau tuh penting ada suaranya, mudahan kawa informasi ini tersampaikan. Kita hadir senang ulun di tempat ini. Tenang, nyaman. Mic-nya kadang menghisap juga, nyaman berberkah di sini. Nah, ada guru kita, ada Pak Haji Rahmat yang dengan menghormati kedatangan kita berdatangan. Jadi kami nyaman pokoknya datang di tempat pian ini, rasa nyaman. Apalagi ada sudah igurakan aja kita sambung. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini Isra Mi'raj sudah tahu kita. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Itu kan apa? Ada Masjidil Haram, ada Masjidil Aqsa. Nabi kita ini diutus untuk alam semesta di masjid untuk umat manusia semuanya. Dan ampun alam semesta ini Nabi kita. Jadi kenapa Masjidil Aqsa itu kan masjid yang baharinya sebelum Islam turun, itu memang Nabi Musa di situ, Nabi Isa di situ juga. Jadi agama Yahudi ada agama Nasrani. Lalu terakhir Nabi kita ke situ supaya bubuhannya itu ikut mengikuti gerbong terakhir, yaitu agama Islam yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita jaga Islam itu. Pertama Allah Ta'ala sebutkan innad dina indallahil Islam. Yang kedua wa
wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama selain agama Islam, maka kada diterima dan di akhir termasuk orang yang rugi. Jadi untung kita syukur kepada Allah diberi agama beragama Islam. Hari juga orang itu semua orang Muslim, cuma syariatnya berbeda, tapi nabinya lain Muhammad. Dan kita ini nabi kita nabi terbaik. Otomatis kalau kita nabi kita terbaik, Allah Ta'ala tunjuk kita menjadi umat terbaik. Kuntum khaira ummat ukhrijat linnas. Kita umat terbaik. Kenapa? Karena nabinya terbaik. Dan karomah kita masing-masing berisi karomah berataan. Karomahnya kita apa? Karena jadi umat Nabi Muhammad itu kita pegang. Karena kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayangkan bahari ada seorang ahli ibadah, kunnya beribadah, berilmu juapang sudah ada ilmunya, belajar sidin, lalu beribadah siang malam untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, sujud inya lawan Allah Ta'ala, sembahyang inya mulai yang wajib sudahnya, yang sunnah-sunnah digawinya, lalu inya batakun guruai, batakun lawan guru, orang-orang yang ada di sekitar, guru-guru yang ada di sekitar. Wahai guru, ulun ini, awak ulun, kepala ulun sudah sujud, hati ulun ini belum sujud, nang kaya pagerang mensujud akan hati itu. Hati ulun belum sujud, nang kaya supaya hati ulun sujud, nang kaya pagerang yang dimaksud hati sujud itu. Didatangi, kada ada yang wani jawabkan, kada ada yang wani menjawab. Lalu datang kepada orang billah, yang soleh, wali, didatangi. Nang kayak apa ini ulun? Apakah ulun sudah termasuk ulun yang sujud batin ulun, hati ulun kepada Allah? Lalu melihat orang ini punya keinginan yang besar untuk bujur-bujur kenal kepada Allah, untuk bujur-bujur hendak parak dengan Allah. Jadi ujar Arif Billah, yang Arif Billah ini melihat jua yang datang batakun. Jadi ujar Arif Billah, ikam kalau sudah sujud, hati ikam itu, ikam tuh kalau sudah merasakan nikmatnya hati turut sujud menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu rasa masuk surga. Atau ikam sudah masuk surga kalau hati ikam umpat sujud kepada Allah. Sekarang ikam merasakan kanang kayak itu. Kalau ikam sudah sujud kepada ikam, hati ikam sudah sujud, maka ikam kada hendak lagi berbulik untuk mengangkat hati ikam daripada sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sujud juga, sembahyang juga ada ini melatih, memulai, yaitu sembahyang yang dibawa Nabi ini. Kalau tuh sujud juga kita cuma hati disujudkan, sujud hati kepada Allah. Amun sudah hati umpat sujud ujar sidin, kada pingin lagi hendak mengangkat karena sudah merasa masuk surga. Namun angkat itu berarti lupa dengan Allah Ta'ala, itu rasa masuk api neraka, lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga satu riwayat, ada seorang yang soleh tidur di masjid, di sampingnya orang ada sembahyang sujud awaknya, hatinya kada. Orang soleh ini sudah sujud,
Orang yang sujud hatinya kepada Allah, baik inya gurih, inya di majelis, apalagi inya di pasar, di kantor kah, semua inya menghalwatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga waktu ada orang guring di masjid, orang yang sudah sujud hatinya kepada Allah, di sampingnya ada orang yang sembahyang, ruat sembahyang, bujur juainya sembahyang. Kasihan kita sembahyang tuh mulai dahi ini, hati dilatih untuk sujud. Lalu melihat orang soleh itu ada setan, ada jin yang nakal di muka lawang masjid kada mau masuk. Ya la'in, orang yang dilaknat Allah, kenapa ikam kada wani masuk ke situ? Ujar setan itu, nang kayak apa aku masuk? Itu nah yang goreng itu, inya bernapas, setiap inya bernapas itu membakar aku nang kayak api. Inya membakar aku, jadi aku kada mau masuk. Bukan yang lantaran yang sembahyang itu. Tapi kembali lagi, jangan ini jadi propaganda. Artinya amun hati sujud kenai dulu sembahyang, jangan, harus dimulai sembahyang dulu. Nang kayak yang bertakun pertama inya hendak juga sujud hatinya. Ingat selalu kepada Allah. Ba ilmu inya ada juga ilmu, tapi hatinya kada dekat dengan Allah. Ba ilmu tahu inya Allah Tuhannya, tapi inya tahu Allah Tuhannya, tapi kada menyandarkan hati kepada Allah. Batinnya kalahin. Jadi hati yang suci kepada Allah, hati yang tidak ada sahama-hama dunia di dalam batinnya, itu yang menyelamatkan kita. Orang bakalahian di pasar, kenapa? Karena masih ada tes dunia, apalagi batuyuk dunia. Orang bertamparan di DPR karena masih ada yang diraputakan dunia. Kenapa? Madu bakalahi di jalan karena antara madu saling berebut dunia. Piala bergilir, mikrofon dengan dua tray. Astagfirullahaladzim. Lato-lato, ujar Burudin lato-lato. Nah pianlah, karena kada terpisah, dengan orang soleh. Nang kayak apa kita hati selalu sujud kepada Allah, sementara kita kenal dengan Allah, rapat akan batin kita dengan orang soleh. Nih ada guru, ya Allah, guru Sardini, alhamdulillah senang ulun bertemu guru Sardini. Hubungannya berataan nih, orang-orang soleh, orang-orang baik yang hadir. Pian berataan yang hadir di sini kada datang kalau kada cinta dengan Nabi, kada datang. Kita tahu kalau Ashabul Kahfi 309 tahun tuh guring. Walabisu fi kahfihim salasami'atin sinin wasdadu tis'a. Quran ini disebut, dan mereka bertahan guring di dalam gua 300 tahun ditambah 9. Kenapa yo kata-kata Quran nangka itu? Kenapa Quran kadang 309 tahun sekaligus? 300 tambah 9 tahun. 300 tahun itu tahun Masehi, ditambah 9 tahun itu tahun Hijriah. Jadi 100 tahun itu 3 tahun Hijriah bertambah. Umur pian 5 berapa jar umur? 50 tahun, berarti itu 51 tahun setengah tuh kalau tahun Hijriahnya. 309 tahun mereka tidur di gua, orang soleh Ashabul Kahfi. Kenapa mereka tidur itu? Tapi tidur mereka, hati mereka tetap sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang kayak apa hebatnya mereka? Karena batinnya selalu kepada Allah. Mereka mengorbankan, itu orang berisi jabatan itu
orang kiri kanan raja waktu itu ditinggalkannya raja itu demi mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. 309 tahun melari takut hati lari selain kepada Allah Subhanahu wa taala. 7 orang Ashabul Kahfi ini saling mencintai, mereka berataan, saling menyayangi sehingga mereka tidur di dalam guring 309 tahun. Hatinya juga sujud kepada Allah. Kayak apa? Pertama, selama 309 tahun dalam keadaan guring, hatinya hidup. Maka orang begitu melihat gua itu ikut masuk karena dilindungi oleh Allah, karena ada orang soleh di dalamnya. Anjing sendiri, anjing yang mengikuti Ashabul Kahfi, inya jadi mendapat kebaikan dan mendapat manfaat ketika anjing itu menggonggong waktu pertama bertemu dengan Ashabul Kahfi. Itu kita usir aja anjing tuh, disuruh lagi anjing tuh, disuruh berburik lagi. Ujar anjing, diberi Allah kuasa dengan takdir Allah, anjing itu bapander. Masa aku kada kawapat lawan berataan, ulun jagai jua pian, ulun mengambil berkat pian berataan. Akhirnya anjing itu ikutlah sampai ke dalam surga akhirnya. Maka itu kalau anjingnya berjagaan di depan pada sama-sama anjing jadi mulia karena bersama dengan orang soleh. Anjing masuk surga karena bersama orang soleh. Nang kaya apa kita pian berataan, ya Allah ya Rasulullah, ini kita besarkan, yakin kita bukan 100%, 1000% jalur baik sangka ke Rasulullah. Nang kaya apa pian itu orang soleh. Sekarang pian dekat dengan orang pemimpin orang soleh. Siapa? Sayyiduna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pian memperingati Isra Mi'raj, ulun dapat jua. Pian mengingati wali besar, guru kena membacakan, abah guru sekumpul ini wali besar, hati-hati banar dengan abah guru sekumpul ini, fatal kita salah pander. Ajakna idi matu salah. Pada cengi Pak itu baiki pander lawan para ulama. Hal-hal yang berkaitan dengan abah guru sekumpul jangan banyak komentar kita. Mauquf aku kada tahu kenapa jar sayangnya jar kubah berapa tahun orang banyak kenapa ditutup kadu banyak pander. Itu kebijakan anak sidin itu kada jauh itu yang ada di situ tuh. Di dalam itu memadahi, kada gampangan Amin Badali dengan Habib Badali. Jangan main-main. Itu anak guru dididik secara rohaniah oleh guru, dididik orang-orang pilihan itu. Kita jaga benar dengan para aulia. Jaga. Mengapa caranya? Bepati hayawan sidin. Jadi kita kada kawa hati kita sujud memahami dengan barang kita menghubungkan diri kita. Nah, di antaranya menghubungkan diri beratan ini, sampian nih hadir beratan. Alhamdulillah. Dulu ada dikisahkan di dalam An-Nawadir, ada satu orang nanti akan diponis masuk neraka. Ujar Allah Ta'ala, masuk akan nituna ke dalam neraka karena inya banyak jahatnya daripada baiknya. Ada jahatnya kada sampat minta ampun mati. Jahat kita hibak dunia, jahat kita aja zina, minum minuman keras, narkoba, pokoknya gawian yang kada baik. Ya manang ke dosa lah, najama manang, semuan gawian yang kada baik digawinya berataan, tapi inya minta ampun, habis semua dosa-dosanya itu. Adanya ini dosa kada sempat minta ampun mati.
caburakan inya ke neraka situ. Tapi sebelum ikam caburakan, takuni dulu. Takuni, adakah inya pernah menghadiri majelis orang yang soleh? Ini kan majelisnya majelis Rasulullah. Ini kan majelisnya majelis Abah Guru Sekumpul. Ini kan majelis Guru Muhammad Sardini ada. Orang-orang soleh ada di sini. Adakahnya pernah berkumpul dengan orang soleh? Ditakuni malaikat, adakah nyawa berkumpul dengan orang soleh? Kadada aja. Takuni lagi, samakah ngaran pernahkah ingat rumahnya segang dengan orang soleh? Segang baparakan naon orang soleh? Adakah rumah ikam baparakan orang soleh? Kadada jua. Kadada. Ngarannya barang, ngarannya siapa ngaran nyawa? Kalau sama dengan orang soleh, masukkan aja inya ke surga. Ngaran ikam samakah dengan orang soleh? Siapa ngaran ikam? Siapa ngaran ikam? Surui kusut. Kan kada ada orang soleh surui kusut. Atau Tony ngaran tuh kan adakah ngaran ikam? Ngaran saya Tony jar. Nah itu kan ada orang soleh. Tapi ini jar di Quran. Di mana Qurannya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada Tony-nya. Ada Tony. Kadada ngaran kada sama dengan orang soleh. Terakhir ujar Allah Ta'ala, takuni, adakah inya beisi kawal? Kawalnya lawannya 11-12 aja. Cuma kawalnya itu beisi kawal orang soleh. Ikam nih, adakah beisi kawal? Kawal ikam itu orang soleh. Kawalnya kawal ikam nih, adakah kayak itu? Ikam beisi kawal. Kawal ikam tuh beisi kawal orang soleh. Ada ujarnya, aku beisi kawal. Kawalku itu lain orang soleh, tapi nya berkawal bersahabat dengan orang soleh. Lalu ujar Allah Ta'ala, hai malaikat, masukkan dia ke dalam surga. Ku ampuni dosanya karena temannya yang tadi beisi orang soleh. Apalagi kita alhamdulillah diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kekuatan oleh Allah Ta'ala, kita bisa bersama membesarkan Rasulullah, membesarkan aulia Allah, membesarkan Rasulullah. Memang disuruh Allah membesarkan para aulia Allah. Kalau guru kita ini kan wali, kalau wali pasti ulama. Akmul ulama fa innahumul kurama indallah. Muliakan para ulama. Sesungguhnya ulama itu mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita muliakan. Untung ini di sini. Itu nah Al Habib Tunggang Perangan, orang Banjar gantian masuk di situ. Untung di para kampung ini bisa itu. Baca Fatihah ulun kada sampat juga Fatihawan sini tadi. Baca Fatihah untuk Habib Tunggang Parangan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita perhatikan gawian jadi mencintai orang soleh, khususnya mencintai Rasul, itu bagus benar. Cuma cinta kita jangan sampai dapat orang cinta dusta atau cinta palsu. Kada cinta kita kayak apa membuktikan cinta kita? Bukti cinta kita kepada orang lain, kepada para aulia itu adalah terbukti dengan iqtida'an lahum, mengikuti langkah mereka. Minimal kasihan bubuhan kita ini kelas bawah, artinya
orang yang hanyar bisa anggap termasuk ulun jua sembahyang 5 waktu barang kita gawe. Itu dulu kita mulai, jangan sampai kita tinggalkan yang 5 waktu. Bertinggi-tinggi kesah sampai ke langit ke-7, sembahyang kada apa kabar. Bertinggi-tinggi kesah tauhid, tasawuf, tapi kada sembahyang, apa manfaatnya? Karena Nabi kita yang membawa sembahyang, agama Islam ini satu aja jalurnya. Nabi kita sembahyang, Nabi kita kada ada Nabi kita ajarkan ilmu kada bersembahyangan. Walaupun bepada sampai Syekh Ali Az-Zurbazi ujar Sidin, orang datang kepada Sidin, wahai Syekh, di kampung sebelah ada orang meninggalkan taklid, kada lagi nya sembahyang, kada lagi pokoknya beribadat apa-apa, meninggalkan taklid. Inya beralasan, mereka itu beralasan bahwa mereka sudah sampai. Bujur oleh Syekh Ali, ujar Syekh Ali Az-Zurbazi, bujur, mereka itu bujur sampai, tapi sampainya ke neraka sakor. Karena di Quran, masalakakum fis sakor, kenapa bubuhan ikam itu, ujar ahli surga, sampai ke neraka sakor. Ini kasihannya bang, kami ini lam naku minal musallin, kami kada sembahyang. Jadi sembahyang, kalau kita kada sembahyang apa dibawa? Jadi kita sembahyang, kita perhatikan ibadah utama kita. Di samping kita disuruh juga berisi wiridan. Ini Maulid Habsyi ini bagus benar, ulun kada maamalakan lah, mudahan kawa nang kaya pian nah. Maulid Habsyi ini nah, amun jadi wiridan, habis setiap maghrib amun anak mahapal baca setiap maghrib. Amun kada ada juga gawian, baik baca, atau habis isya santai baca terus 2-3 kali. Amun anak mahapal sampai setahun baca terus, insya Allah masuk tahun kedua hafal. Mun anak mahapal cepat. Maulid Habsyi, kalau Maulid Habsyi ini kita sudah hafal, maka kita diberi zauk yang sempurna dengan Nabi, dibukakan makrifah melihat Nabi kita, maka melihat Nabi itu lebih nikmat daripada masuk surga. Karena surga itu sendiri dari junjungan Nabi kita Muhammad SAW. Makanya Maulid Habsyi ini luar biasa, bukan menyepelekan maulid yang lain. Kada boleh kita. Maulid yang lain luar biasa juga. Cuma yang taparak nih, yang biasa abah guru sakumpul, guru-guru kita baca Maulid Habsyi, diba jangan diremehkan, Maulid azab jangan diminakan, dia ulami, apalagi barasanji naseng oge barasanji loki mak pebuting ibaca barasanji, loki mendre tojang ibaca barasanji, lo mendre bola baru ibaca to barasanji, ibaca mana Maulid Nabi supaya mabaraka ki bola tak manang, anak beneta mabaraka manang, berkat salawat, berkat Rasulullah. Maulid Habsyi kita apa? Terus wirid kita baca, wirdul latif, ratibul haddad. Aku jar banyak-banyak ratib sekali barang, tapi apa yang kita amalkan yang tenyaman, misalnya ratibul haddad itu mengusir hantu, jin dan lain sebagainya. Jadi yang wajib, tapi sembahyang tetap dilakukan. Misalnya juga membaca la haula wala quwata illa billah. Rasulullah bersabda, la haula wala quwata billah da'u tis'atin wa tis'ina da'an wa aisaruha alham. Membaca la haula wala quwata illa billah itu mengobati 99 penyakit. Penyakit yang paling ringan adalah sumpek, duka cita, muyak, uyuh, hati uyuh nih, stres. Itu akan terobati dengan la haula wala quwata illa billah. Alham itu apa? Alham itu tentara Allah Ta'ala yang paling kuat. Alham itu duka cita, sumpek, napa itu galau, itu tentara Allah Ta'ala paling kuat. Nang kaya pakai sahnya galau itu tentara Allah paling kuat.
bisa dengan mudah dikalahkan dengan la haula wala quwata illa billah. Kenapa? Sahabat bepandiran nangka ini tuntung tentang la haula wala quwata billah. Hanya lanjut pian guru lah, minta ampun maaf. Sahabat berkekesahan di antara sahabat. Ujar sahabat yang seikung, wahai kawal, menurut ikam tentara Allah Ta'ala yang paling kuat, ciptaan Allah Ta'ala yang paling kuat apa? Ujar yang seikung, gunung. Kuat benar kan di gunung itu. Adakah lagi yang kuat pada gunung itu? Gempa aja tertahaninya kalau tuh gunung. Ujar seikung, rasanya lain gunung, besi yang lebih kuat. Baanu kawan ini kada baanu pang, kada berdebat, kada bakal kesan kayak itu aja. Lewat Sayyidina Ali. Kebetulan, nah ini gudang pintunya ilmu. Ini 1000 ilmu sidin tuh dilajari Nabi. Dari 1000 itu cabangnya 1000 lagi. Sayyidina Ali ini semua ilmu Nabi diunjuk akan. Makanya ada kalau ujar Sayyidina Ali, ana abdun ma'allamani harfan wahid. Aku jadi hamba sahaya, orang yang melajari aku satu huruf. Kira-kira Sayyidina Ali hendaklah jadi hamba sahaya bagi sahabat. Siapa yang melajari sidin? Siapa yuk? Seikung aja yang mengolah sidin saja dia, yaitu junjungan Rasulullah SAW perguruannya. Ditakuni, ya Sayyidina Ali, ini bubuan kami nih mendengar tuh dijelaskanlah bahwa mana tentara Allah Ta'ala yang paling kuat, atau makhluknya Allah Ta'ala, ciptaan Allah Ta'ala yang paling kuat yang mana? Oh kayak itu kau ujar Sayyidina Ali. Nangka ini ujar Sayyidina Ali, tentara Allah Ta'ala yang paling kuat gunung, ujar Sidin. Gunung itu paling kuat. Tapi ujar Sayyidina Ali, masih ada yang kawa mengalahkan gunung. Apa? Besi. Besi. Kawa ditatah gunung itu dihancur dengan besi. Lalu ujar Sayyidina Ali, berarti besi untuk sementara yang kuat. Ternyata masih ada yang lebih kuat daripada besi. Besi itu akan runyut, akan luluh dengan api. Ya kalau berarti api lebih hebat daripada besi. Terus api akan padam dengan banyu. Berarti banyu lebih hebat daripada api. Lalu banyu itu masih kalah dengan awan. Inya bisa ditampung awan. Oh ternyata awan lebih kuat. Ternyata awan masih kalah, bisa dibawa ke sana kemari oleh angin. Berarti angin lebih baik daripada, lebih hebat daripada awan, lebih kuat daripada awan. Lalu angin masih bisa ditahan oleh manusia dengan tangannya, ditahan oleh manusia dengan kainnya. Berarti manusia lebih kuat daripada angin. Orang masuk angin aja kawa dikeluarkan angin itu. Apa warna angin yang sebujurnya? Siapa yang tahu? Warna angin itu warnanya habang. Mana buktinya? Waktu dikerok keluar habang. Nah tuh, kira-kira kayak itu jawaban tuh mahal lebih aja. Jadi kawa dikeluarkan angin itu kada kawa manusia. Berarti manusia lebih hebat daripada angin. Lalu manusia kalau paling kuat. Lalu manusia paling kuat ini masih kalah dengan apa? Dengan guringnya atau mengantuknya. Siapa tahan kada sing guringan? Maka dia guring, kada ada apa-apa lagi. Biar jago kayak apa, sambat aja. Bungol, inya kada sarek, tempelengin. Lah, sambate, kada kuat lagi nya. Orang alim gina musuh guring, anu guru batakun, rukun sembahyang berapa? Jar sidin. Karena dikalahkan oleh guring. Berarti guring paling hebat. Terus guring tadi ini hubungannya dengan la haula wala quwata illa billah. Lalu guring tadi orang kada kawa guring kalau galau alham ngantuk benar. Kenapa ikan maka berapa anu sudah kada mau guring
aku kepikiran, nah galau. Alham tadi gundah gulana mengalahkan, jadi gundah gulana itu kalah berataan. Alham tadi kenapa ikam anu stres, kenapa engkau kada guring, aku stres memikirkan anu tuh nah, memikirkan barangku, maka itu ampun orang berataan. Kada kawa guring kepikiran hanya ditagih bubuhan apa itu rentenir, kada kawa bayar hutang, ngali banar guring kawa pang guring, cuma rasa-rasa kada guring kan, kalah guring kalau. Alham tadi duka cita, tetapi duka cita itu ujar Nabi, la haula wala quwata illa billah, mengobati 99 penyakit, di antara penyakit yang paling ringan. Ternyata paling ringan aja tadi duka cita itu paling ringan dikalahkan dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Berarti paling kuat la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Dua orang suami istri, bininya sedih banar, nang kaya pak anak kita ujarnya di zaman Nabi nih, anak kita ditangkap orang, ditawan orang kafir, coba pangpian itu bahaya, di penjara atau dibunuh bubuhannya. Orang kafir itu ngalih ditangguh, pian datang jin ke Rasulullah abahnya datanglah wanita itu, lakinya datang ke Rasulullah, dikisahkannya, ya Rasulullah, anak ulun itu ditawan orang, inya semalam tuh sempat umpat dengan pian perang, tapi inya tertawan. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, akthir anta wa zaujuka min qauli la haula wala quwata illa billah. Ujar Nabi, banyaki baca ikam dengan bini ikam, amunnya tuha pian dengan bini pian. Nabi kan beradab. Pamegai baca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Ikam dengan bini ikam banyaki membaca la haula wala quwata illa billah. Itu aja terus. Iya ujar Nabi, banyaki aja baca itu. Bulik laki-laki ini. Apa kabar ujar mamanya, ujar bininya, aku disuruh Nabi memperbanyak membaca la haula wala quwata illa billah. Aku ikam juga. Kalau kayak itu ujar bininya, lah kasih jangan buang-buang waktu, tutup lawang. Dibacalah oleh dua laki bini ini, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Terus dibaca kada berhitungan. Pas tengah malam lewat, ada orang mengetok. Assalamualaikum, suara anak kita. Buka pang, kalau pindah lain dibuka dasar anaknya. Selamat ikam nak lah. Sampai nangka ini kayak apa kisahnya? Ujar abah mamanya, nangka ini abah mama ulun tadi tangan diikat. Apakah diikat di muka atau di belakang atau begantung tuh beikat jo, kalau Rambo kan begantung diikatnya di film tuh, pokoknya diikat lah. Tangan ulun beikat, tapi hanya beberapa waktu yang lalu itu ini tali lepas sorongan. Tali ini lepas sorongan. Bukan itu aja, amun tali lepas penjaga masih kada guring, penjaganya bahai mahai guring berataan. Sehingga ulun nyaman melewati penjaga. Ditambah lagi keberkahan luar biasa berkat la haula wala quwata illa. Bukan hanya lolos anaknya daripada tawanan, tetapi begitu hendak bulik melihat harta rampasan perang. Ini dalam Islam, harta rampasan perang ini harta yang paling halal, harta gonimah. Nabi kan seperlima dari gonimah itu ahlil bait Rasulullah dapat bagian itu. Allah Ta'ala mengatur tuh, bukan kehendak Nabi. Melihat unta, melihat domba, kambing, barang-barang ulun bawa, madaya banyak ikan bawa, alhamdulillah. Nah ini kawajua jadi pemikiran, inspirasi bagi kita. Kalau ada apa-apa hal yang berat, kita baca la haula. Anak kita mucil, kita baca la haula wala. Utang ngalih ditagih, la haula wala quwata illa billah. Bini ngalih menyuruh kita memadu, la haula wala quwata billah.
Ujar bini, aku tahu juga ilmunya, supaya ikam jangan bermadu, ku baca juga la haula wala quwata illa billah. Perangnya berdua. Sama-sama la haula wala quwata illa billah. Raja Makmun, la haula wala quwata illa billah. Raja Makmun, Khalifah Makmun. Khalifah Makmun, inya bermasalah, ada orang ini khalifah, ada orang bermasalah dengan sidin 1000 dirham. Orang bermasalah, ada sangkut, mungkin tahutang atau apa, 1000 dirham lawan Raja Makmun. Lalu Raja Makmun ini mengutus tentara berkuda mendatangi orang yang ada tasangkut lawan sidin 1000 dirham. Ujar tentara, sampean disuruh menghadap khalifah karena ada masalah hutang itu selesaikan harta 1000 dirham. Oke Jarano, saya siap menghadap. Di perjalanan tentara dengan orang yang tahutang dengan Raja Makmun ini melihat ada seseorang bawaannya. Ini kisah terakhir. La haula wala jua, supaya kalian tuntung kita memahami la haula wala nene. Kisah sekarang hanya mudahan kita kau mengamalkan. Jadi orang ini bepikulan banyak yang dibawa rumput, tapi rumput yang gasan makannya tahunyung-hunyung kayak ini nah, tahunyung. Begitu tahunyung kanan, la haula wala quwata billah. Itu juga dibacanya. Ini pindahnya ini lagi dirapikan anak tanu la haula wala sambil itu orang yang tahutang itu yang dijemput tentara tadi melihat juga kalau ini yang tahutang ini orang Nasrani, orang Kristen. Yang tahutang ini inya melihati orang yang tadi bukan masalah pikulannya, inya yang heran itu melihat tak, bah luar biasa benar orang nih bisa membaca la haula wala quwata billah ini. Model tahu-taunya padahalnya orang Kristen, itu bacaan orang Islam. Hebatnya ajarnya. Ini luar biasa orang ini. Agung benar orang ini kalau bisa membaca la haula wala quwata illa billah. Hebat benar orang ini. Jadi ujar tentara itu, ikam ini dianggap remeh, ikam ini Kristen, Nasrani, ada apa? Ikam heran melihat orang luar biasa, ikam padakan orang membaca la haula wala quwata illa billah. Ikam sudah beriman kah? Kada ujarnya, aku belum beriman. Aku kada beriman, cuma aku kalimat la haula wala quwata illa billah ini belajar langsung dari malaikat. Orang Kristen nih belajar la haula wala quwata illa billah, belajar dari malaikat. Ayo sudah jar, kita kena Khalifah Mahadang sampai ke hadapan Khalifah. Dikisahkan ini Khalifah ini orangnya nah yang 1000 dirham ini yang belum membayar lawan pian. Tapi inya di jalanan tadi melihati orang tahunyung-hunyung membaca la haula wala quwata illa billah. Inya banar pina menghormati banar dengan orang itu, menyambat hebat banar, nang kaya tahu-tahunya aja lagi. Ujar raja, ikam sampai mengagungkan banar orang yang bisa membaca la haula wala quwata illa billah itu, nang kaya pegerang. Adakah sejarahnya ikam bisa? Kenapa sampai bisa nang kaya itu ikam? Nah nang kaya ini raja ajar. Nang kaya ini raja ulun beisi paman ulun itu ditawan orang jua pang. Cuma imbahnya keluar, inya bisi anak bebinian cantik benar. Di kampung itu adalah inya jadi bunga desa, bukan bunga desa tertinggal. Itu Mama Jenab dengan Mama Jene. Tuh bunga desa tertinggal. Ini bunga desa cantik. Jadi ulun ujar orang Nasrani itu handak dengan sepupu ulun itu. Orangnya cantik, ulun lamar ke paman. Lamaran ulun ditolak.
yang diterima laki-laki lain, maka dinikahkanlah dengan seorang laki-laki. Nikah dengan laki pertama, di malam pertama pengantin barunya lakinya itu mati. Keluar masa iddahnya, ulun lamar lagi yang kedua kali. Kedua kali kada terima jua lamaran ulun. Sedih jua ulun. Dua kali ulun melamar, ternyata ada orang lain lagi melamar, diterima lagi orang lain itu melamar. Jadi dua kali ulun ditolak. Kemudian keluar masa iddahnya, ulun lamar lagi ketiga kalinya, ditolak lagi lamaran ulun. Nangka itu lagi dikawinkan lagi dengan laki-laki yang ketiga. Laki-laki kedua itu mati juga di malam pertama. Laki-laki ketiga mati juga di malam pertama. Ulun melamar keempat kalinya, diterima lamaran ulun. Karena laki-laki lain kadada yang hakun lagi. Karena cagaran aku yang keempat mati kalau aku kawin dengan inya. Jadi ulun yang kawin, ujar orang Nasrani kepada raja tadi. Terus jar raja kayak apa kisahnya? Di malam pertama ulun, berarti laki keempat kalau nih, tapi ini janda ting-ting, kada sempat disentuh, mati terus. Nengke apa kisahnya? Di malam pertama keluarlah jin, hantu, setan, ya kan? Jin nakal kalau tuh, jin kafir keluar bebunyi bubuk karena namun berkeriak apa gemuruh, bentuknya nang kayak potongan, nang kayak gunung tuh batu ganal, nang kayak ngeri orangnya. Jinnya keluar sekalinya bepandir jin itu. Ikam tahu prosedurnya, ujarnya. Ikam tahu kalau sudah yang tiga ikung mati itu, tahu? Kayak ini kisahnya, ujar orang jin, ujar jin itu. Ini bini ikam, untuk siang ikam bagiannya, malam bagian aku. Kayak itu. Rupanya yang bertiga badahulu tuh karena mau berbagi. Iya, dibunuhnya, mati. Yang ini kan berpikir juga. Oke, ujarnya. Ikam siang, aku siang, ikam malam. Jin itu berlaku beberapa saat, beberapa waktu, besip-sipan. Siang inya, jin itu malam. Satu ketika jin itu rupanya ketujuh lawan ini, lawan Nasrani ini. Ikam hendak keumpat lawan aku. Kemana Jan? Ke langit. Mali aku hendak menyuntan suara. Dukun-dukun yang ada ini kan itu, kalau dukun yang asli itu jin tuh menyuntan akan suara. Itu sebelum Nabi kita diutus. Sesudah Nabi kita diutus, kada kawa lagi nya menyuntan. Kisahnya aja nya menyuntan. Ini kan di zaman Nabi nih, di zaman umat Nabi nih, di zaman Khalifah. Berarti nya naik itu menyuntan suara untung-untungan, karena ditutup sudah akses untuk mendengar suara-suara orang yang ada di atas itu, yang bakalan terjadi. Misalnya aku isuk hendak berpengantenan, hendak acaran, suara ini kan sampai di sana. Jin itu mendengar, disampaikannya kepada dukun. Ada orang datang dengan dukun mengatakan kayak ini hebat dukun, padahal jin. Kalau yang sekarang untung-untungan, wayah-wayah bujur, wayah-wayah salah, yang banyak salahnya dukun tadi. Makanya dukun disebut orang pintar ya. Kalau kenapa dukun itu disebut orang pintar? Karena yang datang bungul berataan, maka dia disebutlah orang pintar. Nah lalu jin tadi membawa ilahnya ke langit. Berubah jin tadi menjadi onta. Ini kan berubah jadi onta. Ujar jin tadi, naik ikam di sini jar. Bepigut ikam kuat-kuat. Terbang si jin tadi, yang Nasrani itu di atas jin. Begitu terbang si Nasrani itu, nah itu yang nyabak kisah. Aku belajar dari malaikat. Begitunya mendengar la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa, malaikat pas membaca la haula wala quwata illa billah, jin tadi langsung nang kaya mati. Ibarat mesin pesawat
mati, gugur jin tadi. Inya kan di atas jin, tahan tak. Bayangkan jin bisa mati, ternyata siup ajanya tahan tak. Beberapa saat, kurang lebih sejam inya siup, dihadanginya. Terbangun jin itu, pura-pura jin itu kada mau bepadah bahwa aku tadi tahan tak karena mendengar la haula wala quwata illa billah. Tapi si Nasrani ini tahu sudah kelemahan jin ini. Ujar jin, kita kada jadi naik ke langit. Bepajam ikam, bepajam sekarang. Gomit ai naik, tutup mata ikam. Ditutupnya matanya. Begitu menutup mata, buka mata nyawa. Begitu dibuka matanya, sudah di depan pintunya. Ini menjelang malam, menjelang giliran jin. Tapi belum malam. Masuk inya ke dalam rumah, langsung dibisikinya bininya, tutup semua lubang-lubang rumah, jangan ada lubang yang terbuka. Pintu ditutup, saluran banyu tutup berataan, jangan sampai ada celah bisa keluar kena. Tutup apa ujar, tutup pokoknya ujar lakinya. Ditutup semuaan lawang apa segala, kecuali lubang untuk inya kena bakuriak di situ. Itu aja lubang satu-satunya di rumah. Masuk jin itu ke dalam rumah tadi, mengambil gilirannya malam. Begitu inya masuk, langsung si Nasrani tadi hafal, kalau inya sudah belajar dari malaikat secara kada langsung. La haula wala quwata illa billah. Tuk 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 di dalam kamar itu, dalam rumah itu. Kedua lagi, la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Kada ada lagi bunyi apa-apa. Bininya keluar. Ujar laki, waninya membuka. Ujar bininya, sudah jadi habu inya. Nengkaya apa kisahnya? Ujar bininya, waktu pian membaca la haula wala quwata illa billah yang pertama, inya kalang kabut mencari lubang keluar kadada. Lubang, tapi ada kan lubang yang inya. Itu sumber malapetakanya itu. Kada kawannya masuk di situ. Itu bacaan pertama kalang kabut, makanya berbunyi dak dak tuh mencari lubang keluar kada kawa. La haula wala quwata illa billah. Maka jar kawa tembus. Cintun kah kawa tembus. Ailah halallah itu kan menghalangi sudah berataan. Lalu yang kedua, pian membaca la haula wala quwata illa billah, turun api dari langit menghantam si jin tadi. Yang ketiga, ia jadi habu sekarang. Alhamdulillah berkat la haula wala quwata illa billah. Tapi aku jam kayak itu baca la haula. Sembahyang yang utama jangan ditinggalkan. Itu yang paling hebat umat Islam, yang sembahyang 5 waktu. Lebih hebat daripada orang yang membaca la haula wala quwata illa billah. Tapi antara la haula wala quwata illa billah dengan orang yang sembahyang 5 waktu, jangan ditabrakakan. Orang yang sembahyang 5 waktu bagus banar kalau membaca la haula wala quwata illa billah. Jangan kena orang yang sembahyang 5 waktu kalah orang yang membaca la haula wala quwata illa billah, kada. Orang yang sembahyang 5 waktu bagus banar kalau beramalan la haula wala quwata illa billah atau amalan-amalan yang lain daripada ulama kita. Saya kira ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Minta ampun maaf. Terima kasih kepada guru, kepada Pak Haji Rahmat Berataan Pian Berataan. Minta ampun maaf kalau di dalam pandiran ulun ini ada pembicaraan atau kata-kata yang kada pantas, ampuni, maafkan ulun. Dan mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang soleh dan soleha. Dan mudah-mudahan kita lekatkan di hati kita, kita yakin yang tadi anjing aja tuh selamat dengan orang soleh. Nengkaya apa pian yang mendempet akan hati pian, jiwa pian, roh pian dengan pemimpin orang soleh. Siapa? Junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Maka senang benar kalau kita membaca selawat. Ini kekanakan nih masih anum-anum siang malam akan mengganang Nabi supaya ada cinta inya lawan Nabi. Insya Allah berkah aja. Ikam kena tuha kerasaan tuh. Bukti akan, wallahi bukti akan, asal muntung kita, muntung aja tuh dicatat oleh Allah Ta'ala. Apalagi sampai ke hati dengan Nabi. Setiap kita membaca salawat, itu 2 malaikat mendatangi kita. Spesial tuh 2 malaikat diulah Allah Ta'ala. Mudahan ikam diampuni Allah Ta'ala. Berdua itu menyambat kita. Lalu malaikat semuanya amin mengguruh
langit itu nah setiap kita membaca selawat caket bulu awak malaikat melindungi kita berkat membaca selawat. Kenapa? Nabi pang yang disambat. Maka kita jangan sampai, mudah-mudahan ulun utamanya yang bepandir nih, mudahan kawa dengan Nabi kada terlepas siang dan malam selalu rindu dengan Nabi. Hadanallahu wa iyyakum jama'in. Minta ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pian sini guru. Minta ampun guru lah. Ya Allah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau dan sahabat-sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Yang sama-sama ulun muliakan dan ulun hormati, yaitu Al-Habib, para habaib dan para syarifah dan para guru-guru kita, dan terutama juga kepada sahibul majelis Pak Rahmat, dan juga ayahanda kita yaitu Kiai Haji Jamaluddin. Beliau dan juga ini guru kita, guru Tuhan kita, kadingetan ngaran sidin. Kayak itu aja kadinget ngaran sidin, lupa kelompanan. Nah, gue Jabar, mudahan sidin panjang umur baritaan, sehat terus sidin, kabul hajat sidin baritaan, dan kita mudahan juga kayak itu kita mengambil berkah lawan guru kita sidin alim benar luar biasa. Mudahan kita ada mengambil berkah di sidin, nangka ulun sambetnya ada di sidin, mudahan kita dapat juga. Paham aja pian, mudahan kita dapat berkah sidin itu. Tapi bibinya tutup talinya dulu. Dan dapat kita. Kita satu kerja soalnya jam sudah menunjukkan jam 3 kurang 5 jam setengah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Sadaqallahul azim. Kita mengenang sejarah yaitu wali Allah. Insyaallah hubungan pian ingat sudah lahir sidin, wafat sidin. Jadi kita sedikit saja mengambil tabarukan barokah yaitu lawan sidin, kita bacakan, kita kisahkan sedikit. Beliau ini wali Allah yang luar biasa. Beliau mulai di dalam parut sudah diberikan Allah yaitu wali. Dan beliau ini lagi kanak-kanak kurang lebih berumur 5 tahun, sidin 7 bulan aja hafal Quran. 7 bulan tuh hafal. Nah, beda benar kalau abah guru sakumpul ini 7 bulan hafal Quran. Dan sidin kitab jalan lain itu tafsirnya itu lawan kitab-kitab yang lain banyak tuh, itu 2 tahun aja sudah hafal. Luar biasa sidin itu wali Allah. Nah, kenapa jadi kita disuruh membaca manakib kayak ini, nah riwayat? Karena supaya kita ini disayangi Nabi. Kenapa kita tadi dibacakan oleh ayahanda kita yaitu kisah Nabi? Supaya Allah ridha. Nah, jadi jangan lapas wali Nabi Allah. Kita sayang lawan wali, itu pada hakikatnya berarti sayang lawan Rasulullah. Kita sayang lawan Rasulullah, pada hakikatnya sayang lawan Allah. Zikrul anbiya minal ibadah wa zikrus salihin kafarah. Orang yang mencintai Rasulullah itu hukumnya beribadah. Orang yang mengatakan Rasulullah hukumnya beribadah. Orang yang mengisahkan Rasulullah nang kayak ayahanda kita tadi itu kita beribadah. Orang yang mengisahkan wali wali ini penebus dosa kita. Masyaallah. Allah barik. Masyaallah. Abah guru sakumpul itu luar biasa pian. Si itu kada ada nang kau menurutinya bisa. Jadi kita ini mengambil
keberkahan sidin aja lagi, mudah dapat berkah sidin. Makanya seluruh dunia tahu lawan Abah Guru Sampuni, seluruh dunia sampai Al-Habib nang ditarim tuh nah Habib Umar tak itu haul 2 tahun aja, nyer haul 2 tahun Abah Guru Sampuni itu masih jarang sidin dia ditarim. Salamullah ya sadaminar rahman ya sakum ibadallah jinakum qasannakum talaminakum, masih jarang sidin wali. Kurang lebih haul 4 tahun. Ini kisah nang luar biasa, ini balun tetamu kisah ini hanya ini mungkin nah tetamu kita ulun pun hanya juga dapat kisah ini lawan orang nang menyaksikan seorang. Jadi kisah 4 tahun Abah Guru Sakumpul sudah wafat, lalu orang ini menghadiri haul sidin, menghadiri haul, lalu dibagiakan di situ di Sakumpul tuh nasi 2 kotak dibawa boleh ke daerah Pahuluan. Kayak itu aja jangan kita sambat dulu kampungnya, ke daerah Pahuluan. Lalu saking uyuhnya sampai ke rumah andak nasi tutupi, pagi baru tabukan nasi tadi basi dibasuh sidin, nasi tadi dibasuh dimakan sidin, iwaknya dibasuh dimakan. Sayang benar ini baru ketahuan nih. Lalu separuhnya kucing sidin ada nang liwar disayangi, diberi makan akan sidin lawan kucing, habis dijilat si kucing sampai ke kuah-kuahnya nang basi tadi. Lalu sidin ini duduk di polatar, habis makan nih duduk santai, kucing nang makan nasi haul tadi nang datang di Sakumpul tadi meloncat ke jalan, poros ditabrak oleh otok, pecah kepalanya, awaknya kada apa-apa badannya. Lalu sidin sayang benar dikubur oleh sidin di samping rumah. 1 tahun kemudian kurang lebih ingatan haul Abah Guru Sakumpul nang 5 tahun, ingatan bahwa kucing kubari di sini dibongkar sidin. Disinilah Allah membuktikan, Allah menihatakan kawalian Abah Guru Sakumpul, karamat Abah Guru Sakumpul sampai wahih ini nang malah bertambah karamat sidin. Dibuka kucing tadi di dalam kuburan tadi, jangankan buruk, bulunya aja kada bentuk, bersih lagi bagaikan nang baru ditabrak tadi. 1 tahun sudah pamakan nasi haul Abah Guru. Jadi yakin benar supaya kita ini sempurna iman. Al yakinul imanu kulluhu, orang yang yakin itu yang Nabi sempurnalah iman kita. Yakin lawan wali ini, yakin benar kita sudah kada jadi wali, mencintai wali barang, jangan memusuhi wali. Bila memusuhi wali, Allah Ta'ala nang turun tangan jar Tuhan, maka menjadi akulah nang musuhi kamu. Sepuluh aja lagi kita orang bahaulan 4D. Udah. Orang bahasa sairan saya katujui. Bila ada orang yang kada katuju lawan kita, itu sudah mulai di zaman Rasulullah. Maka jadi Abah Guru Sakumpul orang yang kada katuju, tapi kita tahu lawan ngaran orang itu yang kada katuju, maka lakas saja doakan lawan Allah, mudahan orang itu panjang umurnya, murah rezekinya, beriman matinya. Nah disinilah letak menjadi Abah Guru Sakumpul, disitulah fungsi kita nang sangkah baik tadi. Makanya ciri orang yang mati beriman selalu sangkah baik lawan Allah dan hamba-hamba Allah. Ciri orang yang matinya nanti kada beriman itu selalu sangkah buruk lawan Tuhan dan lawan hamba-hamba Allah. Hidup di dunia jangan herannya, negerinya bala, negeri yang fana. Setiap orang cinta padanya, ada juga orang benci padanya. Rasulullah pun yang paling mulia, ada yang Islam, ada yang kafirnya. Dari Nabi Adam sampai kiamatnya, ada yang suka, ada yang bencinya, sudah nyata. Jadi biar kita lagi, kita doakan aja orang nama musuh kita nih,
Setiap kebaikan pasti ada orang nang kada katuju. Mudahan kita dapat berkah. Apa kita nih nah? Ini itu pulang taburik terakhir ini. Terus jadi kisah orang Bamado. Tulak naik haji. Inilah mun ada nambah mado jangan tersinggung. Soalnya di sini asal ada nambah madonya. Laki-laki ataupun perempuan. Ini wani. Mudahan kita dapat ilmu sidin. Lalu, tulak ke Makkah. Sidin ini kan bisa baca tawaf. Jadi guru sidin waktu manasik, pian apa barang aja. Pokoknya apa nang bisa. Jadi sidin aku bisa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bini sidinnya hasanah, nur hasanah nang anum. Nah hanyar diambil bini nih. Nur hasanah. Lalu berdua laki bini, bertiga nih bini di kanan sekong, nah enam di kanan, nang tatuha tak ke belakang sedikit. Jadi bahampai Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pas 3 putaran nang bini komen nang tuha. Abahnya nih purun benar lawan ulun. Kenapa aja nalaki? Anu mantangan bini anompang. Jadi didoakan terus. Hasanah, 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 hasanah. Ulun ngereda. Jangan lagi ayo ha. Putar lagi keempat. Pas putaran keempat pas dihajar aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hadijah wa qina adzabannar. Karena bini tuati hadijah. Jadi tak buat sebenarnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hadijah wa qina adzabannar. Amin. Alhamdulillah didoakan julun ya. Ini sama kada mengerti berarti. Kacau juga ya. Nah itu. Jadi Mbak Madu tuh sayangi keduanya. Kita belum lagi. Allahu Akbar. Semua kayak tapai ini lambat gitu ya kayak tapai ini. Nah itu wasilah kita cinta lawan nang aulia Allah, wasilah kita supaya cinta lawan Rasulullah, wasilah kita lawan Allah itu cinta lawan Rasulullah. Ini wasilah Rasulullah aja bawa wasilah lawan Tuhan. Siapa wasilah Rasulullah? Adalah Jibril alaihi salam. Kita disuruh mulai Allah sudah menyuruh kita nih bawa wasilah. Allah sudah menyuruh waktu Isra Mi'raj. Kan Isra Mi'raj toh nang disuruh Rasulullah itu nah sembahyang 2 rakaat bakas Nabi Isa dilahirkan, padahal tamunya Rasulullah daripada Nabi Isa. Tapi kenapa jadi Allah menyuruh sembahyang 2 rakaat di situ? Karena ini adalah wasilah mengambil berkah supaya umatnya Rasulullah karena katuju mengambil berkah. Lalu ke kuburan kita mengambil berkah. Jangan mengumpati orang-orang nang kada memberiakan zarah. Jangan diumpati orang nang kada batahlil haram, membaca yasin bid'ah. Jangan diumpati itu. Itu bubuan hantu banyu. Dia ngumpati hantu banyu. Ada umpatan. Nah itu. Jadi kita mudah-mudahan selamat aja. Nah pasan ulun ada sebuting apabila pian zarah ka berau. Ali Junaid Nisa pian mudah-mudahan kainnya ditemukan oleh Allah lawan Sarifah Nur, yaitu menjujuk orangnya itu nang dikisahkan oleh Abu Guru Sakumpul Bahri. Waktu Abu Guru Sakumpul berkisah Sarifah Nur ini berumur kurang lebih hanya sekitar 7-8 tahun. Wah ini umur Sidin sudah sekitar 40 lebih. Sidin menjujuk dan Sidin halwat di dalam kamar kadang. Tapi bila insya Allah pian hendak mengambil berkah Sidin, insya Allah Sidin keluar aja. Itu Sarifah Nur ini yaitu dari bapak Sidin itu Al Khairit, dari abah Sidin yaitu dari abah Sidin Al Khairit, dari mama Sidin Al Idrus. Itu nanti kisah Abu Guru Sakumpul itu wali majujuk bibinian masih bujang Sidin. Luar biasa. Kada jauh lawan Ali Junaid itu. Ini di sahibul wilayah di Berau itu nang bagambar lawan Guru Udin, baputu lawan Guru Udin, lawan Abu Guru Sakumpul yaitu Abuya Guru Tamrin. Nah secara Sidin itu sahibul wilayah Sidin tak. Alhamdulillah kita kemarin 3 malam di rumah Sidin. Bermalam. Sidin ada putus Sidin lawan Abu Guru Sakumpul, Guru Udin bertahan situ lawan Sidin waktu Musafahah.
Ya nak ketemu Saripah ke guru tamrin dulu lagi. Iya, Sidin kau membawakan. Lawan Sidin ini patuh lawan sanak Sidin. Jadi waktu itu ulun menyair disuruh syair Habbiri sekali. Waktu itu Nurul Mustafa sekali. Kada keluar lagi. Jadi jarabah guru kita, jarabah ya guru tamrin coba pengguru sekali lagi. Ingatan ulun lawan abah guru sakumpul. Mudahan berkat abah guru sakumpul namanya sahakan walina ini Sidin hakun keluar. Ingatan syair Sidin yang kita baca tadi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asan ya Rafi'asan ya Rafi'asan wa daraji galutok jar pin keluar Sidin. Masya Allah. Nah itu tabarukan kita lawan abah guru tadi, wasilah kita lawan abah guru, mudahan berkat abah guru Sidin hakun keluar. Nah keluar Sidin nah kaitan dah naik kita kayaknya bertamuan baritaan. Jadi kita ini gak ada denang lain lagi, banyak yang ambil berkah lawan ang Tuhan ang guru-guru yang sudah kayak ini. Nah kita luar biasa ini, mudah kita dapat dua Sidin nah. Ulun takajub coba ya berdampingan lagi ulun. Masya Allah ini takut-takutan ya parak lah udah. Terakhir guru tuh ya terakhir mah tadi dah. Di Banjar itu pian kalau mau nitan di zaman bahari itu tak kumpul wadai-wadai. Oh lakatan macam-macam nih pais segala wadai beracak. Apalah amparan tatak wadai balapis. No, tak kumpulan buah mambuah pisang mamisang. Wadai beracak tuh wadai apa? Wadai beracak wadai apa jerabah? Ya itu nang wadai nang amparan tatak teh. Kan diracak-racak nih nah, ada nang di atas hak bulan merah, bawahnya hijau. Oh, yang berlapis-lapis. Nah, wadai berlapis. Nah, bersusun lakatan di situ kak, lakatan nang bainti nang kada bainti. Nah, dicipir-cipir kayaknya. Pas asal ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Ada namanya harum dia. Nah mama lete pajah lampu. Lalu nang tukang palit ini pas antangan guru lagi lekatan. Nah pungolam ya. Maka jajak lekatan. Taruh saja nih paliti sampai ke Mulawang. Bayar pas sampai beri kek lampu pulang. Lak menyala. Aduh kayak apa ini? Bayar dinyuk. Aduh habis lekatan jajak nih. Lalu ay tuntung mau nangis. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ya gurunya bingung. Kenapa sih anak tuh jadi menangis bari mau lawang di muka pintu tuh? Kenapa pian jadi menangis bener je? Pian guru kada melihat pian di hadapan kita nih kedatangan Rasulullah guru. Maksudnya di hadapan pian tuh ada karacak Sidinnya. Jar gurunya banyak kelihatan karacak Rasulullah di situ. Jar gurunya pulang menyahuti, saya ingat aku aja Sidin di dalam kitab tuh ada kayak ini bang karacak anu talapaknya batis Rasulullah. Lalu yang menyahuti pulang mungkin guru aja itu sahabat Rasulullah. Asana, iya asa jangan tuh jangan kalah tuh. Sumpahan tadi jak lekatan. Nah, nyebah hari kan ditepung, orang ada percaya Rasulullah hadir dan itu orang tepung, ternyata ada di situ karajaknya apa kakinya Rasulullah SAW. Kemudian itu lagi bahina, ulun sampai waktunya sudah salah hilaf, ulun banyak minta ampun, minta ridha lawan pian. Kayak ibaratnya kalau ada perkataan dan tingkah laku ulun pembicaraan ulun banyak minta ampun lawan pian. Ini artinya mun ada buah kadundung, buah nangka, Masya Allah. buah nanas, buah belimbing, buah jambu, buah durian, itu nama buah-buahan sama nangka. Nah itu yang dapat ulun sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.